Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Colocar en el borde del pétalo anterior. Hola, hoy vamos a crear esta misteriosa rosa de Halloween. Es súper sencilla y que puedes usar para decorar en esta temporada espeluznante. Vamos con los materiales. Cinta satinada negra, cinta satinada naranja, cinta satinada verde, tijera, encendedor, paliglobo, cinta floral. Toma la cinta negra, con su lado opaco hacia arriba, dobla la punta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Dobla la punta del otro extremo de la cinta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Por el lado satinado, aplica un poco de silicona en el centro y en el borde. Dobla en dos. Presiona con los dedos para que pegue bien. Así queda. En total son 12 pétalos. Toma otra pieza de cinta negra y sobre su parte satinada y en el borde, coloca la cinta anaranjada. Sella los bordes con el fuego. Con su lado opaco hacia arriba, dobla la punta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Dobla la punta del otro extremo de la cinta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Con el lado satinado hacia arriba, coloca una gota de silicona en esta punta y coloca la punta del otro extremo encima. Aplica silicona en el centro y doblar la punta hacia arriba. Así queda. En total son 4 pétalos. Toma el paliglobo y aplica silicona en su punta. Envuelve con la cinta anaranjada de esta manera. Puedes ayudarte del calor del fuego para darle forma. Toma un pétalo, aplica silicona. Coloca en el paliglobo. Observa que debe formarse una punta. Toma el pétalo 2.
Colocar donde se cerró el pétalo 1. El pétalo 3 va en el borde del pétalo 2. El pétalo 4 va frente al pétalo 3. Toma un pétalo del siguiente grupo. Aplica silicona. Colocar en el borde del pétalo anterior. Toma otro pétalo. Colocar en el borde del pétalo anterior. Repite el mismo procedimiento con el resto de pétalos. Toma un papel delgado, doblar de esta manera. Aplica silicona y rellenar. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde, dobla en 2. Cortar con la forma de la mitad de una hojita. Sellar el borde con el fuego. Y darle forma de ondas. En total son 5 sépalos. Toma un sépalo, aplica silicona por su parte satinada. Pegar debajo de la rosa. Repetir lo mismo con el resto de sépalos. Haremos las hojas. Toma 2 piezas de cinta verde. Unir cara a cara por su lado satinado. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Hacer pequeños cortes en su borde. Pasar el calor del fuego para sellar su borde. Y para marcar las nervaduras. Repite lo mismo con la otra mitad de la hoja. Aplica silicona en esta parte de la hoja.
Coloca el alambre. Poner encima la otra mitad de la hoja. Y agregar cinta floral al alambre. Finalmente, agregar cinta floral al paliglobo y las hojas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.